Po jakimś przerwie znowu się spotykamy i chciałbym dzisiaj, abyśmy przerobili kolejne, mam nadzieję, 3 rozdziały z książki Programowanie, jakie to proste. Będziemy zaczynać dzisiaj od 56 strony. Powiem sobie coś o współrzędnych. Hałasować na 58 i 9 zostawiam Wam dla Was samych, natomiast potem zrobimy prosty program do rzutu kostką i w końcu nauczymy się, jak rozróżniać prawdę od fałszu. A więc zaczynamy od współrzędnych. Po pierwsze, musicie wiedzieć, że zawsze jeżeli włączacie swój program, to nasz duszek ląduje na pozycji x równej 0, y równej 0. Tak, jeżeli my go zmienimy, to zobaczcie, przesuwamy się na jakąś inną pozycję x, y. Jak wygląda te współrzędne? Jak wyglądają x i y? Czasami trudno nam to tak sobie wyobrazić, o co chodzi w tym x i y, ale postaram się Wam to pokazać, szczególnie dla tych, którzy jeszcze nie mieli właśnie współrzędnych na matematyce. Zrobię to na kostiumie. Mamy taką pierwszą linię i ta linia oznacza nam właśnie y, wartości y. Często ta linia ma tutaj takie strzałki i mówimy, że tutaj jest y. Druga linia w naszym ekranie oznacza x. Ta pozioma. I tutaj mamy x. Dzisiaj narysowałem bardzo dużego duszka, powinienem go teraz gdzieś przenieść. Zobaczymy, czy go mogę przenieść. O, mogę go przenieść, tak? Czyli x i y przecinają się w środku naszego ekranu. Co to oznacza? To oznacza, że tutaj po kolei są wartości dodatnie. Jakieś tam idą aż do 240, tak? Czyli tutaj mamy 6, ciekawe czy ja to ładnie napiszę, 60, ale koślawo mi wychodzi, cały czas kreskami rysuję i tak dalej, 120, natomiast jeżeli przesuwamy się za tą oś y, to mamy minus 60, potem jest oczywiście minus 120 i kończy się to na 240, tak? Czyli minus 240 w jedną stronę, 240 w drugą, w sumie mamy 480. Z x-em jest podobnie. Do góry idziemy, jest 60, a jak idziemy na dół, to będzie minus 60, tak, potem minus 120, tak, czyli tutaj już będzie minus, ale koślawe liczby piszę, ale oczywiście tutaj jest minus, więc musimy dać wielki minus. No i zobaczmy teraz, czy rzeczywiście to nam gdzieś działa. Weźmiemy tego naszego duszka i zobaczcie, teraz jesteśmy rzeczywiście gdzieś na pozycji takiej, że tutaj mamy plusowe obydwie wartości. Więc teraz duszek pójdzie na drugą część osi. Y nam został taki sam, bo jesteśmy wciąż na tej samej wysokości. Natomiast x już jest minus 80. Jeżeli pójdziemy na sam koniec, to będziemy mieli właśnie minus, a nie aż 240. Jak na sam przód, to plus 240. Czyli właśnie tą pozycję jesteśmy w stanie odczytać z tego elementu, ale przede wszystkim jesteśmy w stanie sobie potem na bazie tej pozycji sterować, jak ma się zachowywać nasz duszek. Jeżeli pójdziemy w dół, to zobaczcie, x się nie zmienił, jest gdzieś 100, a y coraz mniejsze. A więc gdzie znajdzie się miejsce, gdzie będą dwie liczby ujemne? Oczywiście tutaj dwie najmniejsze liczby. Gdzie dwie największe liczby? Oczywiście tutaj w prawym górnym rogu. To już chyba mniej więcej czujecie, jaki jest temat. Więc spróbujmy sobie zrobić prosty program, żeby jeszcze to zrozumieć. Mamy naszego
duszka. Ja zostawię już tego kotka, ale musimy oczywiście zobaczyć teraz, jak wyglądają jego współrzędne, tak? Czyli mamy ten duszek, który ma te współrzędne, te same współrzędne są tutaj wyświetlone, ale chcemy mieć to też na programie, tak? I teraz dodamy taki komunikat, że przez 1 sekundę leci do 150 AY100. Tak, jeżeli teraz uruchomię to, no to on sobie pójdzie do tego pozycji 150, 100. Tak, jeżeli mu dam kolejne, leć przez 1 sekundę do minus 150, minus 100, minus 150, tak, minus 100, no to poleci nam. Jeszcze raz to zrobimy. O, właśnie w drugą stronę. Jeszcze raz zaczniemy ten program. Jedzie na początku i od razu nam się wraca, tak? I no to zobaczmy, czy on rzeczywiście poleci nam do zera. Jeżeli damy 0, 0, już stawimy, on leci w to i w końcu stawia się na pozycji 0, 0. Czyli nasz duszek, układ współrzędny, który chcieliśmy, musimy troszeczkę go przesunąć, żeby żeby on był tutaj właśnie rzeczywiście w środku. Dobrze. Czyli jeżeli teraz chcemy czymś sterować, warto pamiętać, warto mieć to w głowie. Jeszcze raz, największe wartości to jest 240 plus albo 240 minus. Przepraszam, to na x, a teraz doczytałem, na y jest 180 na 180. Czyli rzeczywiście, jeżeli chcemy polecieć na naszą maksymalną wartość, to jeżeli zaznaczymy z powrotem naszego sprite'a, to zobaczcie, największe x to może być 240, największy y już tylko 180. W sumie jest 360 punktów na x. Więc teraz to jest druga skrajność. I zapamiętajcie te wartości, łatwo będzie Wam potem tym sterować, tak? Zobaczymy, jak on poleci teraz. Gdzie on tak, ten swój środek ma na samym środku siebie. Jeżeli byśmy chcieli, żeby ten duszek był tak bardziej wyraźny, no to możemy go oczywiście zmniejszyć. I teraz będziemy dokładnie widzieć, gdzie on leci, tak? Rzeczywiście poleciał na sam koniec od rogu do rogu, a potem zatrzymał się w naszym zerze. Ok. Szalony galop zostawiam Wam już, może to będzie też jedno z zadań. Jest to taki program z 1957 roku, polegający na tym, że trzeba właśnie pokazać ślad konia i próbować losować różne liczby właśnie w tym przedziale minus 240 do 240 dla x, dla y od minus 180 do 180, poczekać jakiś czas, nawet krótki, i zarysować za sobą kreskę. Tam wykorzystamy też przyłóżki. To Wam zostało. To teraz wyrzucamy naszych duszków. Tak, usuń. I dodamy sobie teraz nowego duszka, ponieważ teraz poćwiczymy taką rzecz jak zmiana kolorów i duszek, który będzie po prostu kostką. To jest takie proste ćwiczenie, prosty program, w którym nauczymy się robić grę polegającą na rzut kostką. Tak? Weźmiemy od tego, zaczniemy, że chcemy namalować duszka i tego duszka namalujemy w ten sposób, że wybierzemy wypełnienie kolorem i tak jak zaproponowane, wypełnię kolorem całym czerwonym. Ale czerwony. Po prostu mi się rozlał też na całą naszą płaszczyznę, no ale niech tak zostanie, tak? Możemy go w razie czego zawsze lekko zmniejszyć. No i oczywiście też przesunąć na środek.
Dobra, to teraz zrobimy coś takiego, że będziemy starać się narysować oczka na naszych kostkach. Bierzemy kółko, wybieramy teraz podstawowy kolor biały i robimy kółko, no mniej więcej w środku. Chcielibyśmy je wypełnić w środku białym też, no i jest nasze kółeczko. No troszeczkę mi się, wiecie, co nie podoba, że tutaj ona nie jest taka kwadratowa. Nie jest kwadratowa. Co by teraz w takim razie zrobić? Możemy powiedzieć tak. No to narysujmy kostium od początku. Wybierzmy kolor czerwony. Narysujemy sobie rzeczywiście coś, co wygląda już jak kwadrat. Wypełnimy ten kwadrat kolorem i weźmiemy rzeczywiście ładne kółko, które powinno być białe, a nie jest. Wybierzemy rysowanie pełnego kółka i przesuniemy go na środek. Ok, to już jest nasza rzeczywiście pierwsza kostka. Teraz chcemy mieć 6 pozycji, więc duplikujemy naszą kostkę i pokazujemy to teraz. Proszę, zrobimy 2 kółka. Muszę dać 4, bo mi się tu coś narysowało, więc robię drugie kółko. No, problem jest tylko tego, że tego kółka się nie da już pociągnąć. No, niestety. To jest prosty program graficzny, trzeba sobie znowu wybrać wypełnienie, wypełnić i przez to zmazać. No i z powrotem mamy biały punkcik i rysujemy tutaj naszą kółkę. Ok, to mamy kostium drugi, duplikuj. A tu już strójką będzie łatwo, bo tylko musimy dorysować w środku. Już mamy trójkę. Enter. Naszą nie widać, naszej trójki, widać. Ja zostawiam Wam to, żeby zrobić kostkę dalej, ale teraz spróbujmy zrobić rzut kostką. Na razie do 3, ale to nie będzie takie trudne. Po pierwsze, bierzemy rzut kostką i staramy się wygląd zmieniać, ale nie zmieniamy na jakiś kolejny numer, tylko chcemy, żeby ta zmiana była związana z jakąś wylosowaną bitwą. Na razie mamy tylko 3 kostiumy, mam nadzieję, że Wy zrobicie 6. No i spróbujemy, czy to działa. A tutaj jest takie zdarzenie, że tak naprawdę nie robimy to na wygląd, tylko robimy to na naciśnięcie spacji. Więc sprawdzamy. Play. Aha, nasz kotek cały czas tutaj na nim wędruje. Ja to w takim razie odkleję i jeszcze nadam ten, to jest współrzędne rzut kostką, a na końcu będzie porównanie. Ok. Porzucamy dalej naszą kostkę, jesteśmy tutaj, naciskam spację 2, znowu 2, znowu 2, znowu 1, 3. To się losuje, nie wiem na co zmienię, ale właśnie w ten sposób mogę troszeczkę grać w jakąś grę. No dobra, to teraz już ostatnia rzecz na dziś, bardzo prosta. Porównywanie liczb. Zawsze z tym jest kłopot. W każdym języku jest coś innego, co liczbę przypisuje i to już wiecie, tak? Wiecie o tym, że jak mamy jakieś dane i tworzę sobie zmienną, na przykład nazwę tą zmienną, no załóżmy mój wiek, ok, to wiem, że ten wiek mogę ustawić na przykład na to, ile ja mam lat, tak? Czy ja mam ustaw wiek na przykład na 12. No, nie mam 12 lat, ale załóżmy, że ktoś z Was ma i może sobie tak ustawić, tak? Ustaw, też można powiedzieć, że wiek równa się 12. W różnych językach właśnie tak się to oznacza. Wiek równa się 12. Natomiast w naszym Scratchu równa się raczej znak równa przypisany tylko do takiego porównania, czyli sprawdzenia, czy wiek jest równy 12, czy jest może wiek jest mniejszy od 8 albo większy od
iluś, o jakiś tutaj komunikat nie wiem, ale nic nie stało. Więc zostawmy tę wiek. Więc porównywanie zmiennych polega na tym, że my któreś z tych wyrażeń sobie ustawimy i oczywiście możemy użyć wieku i możemy sprawdzić, czy wiek równa się na przykład 13, tak? Będzie to prawda? Nie będzie prawda, ale czy jest mniejszy od 13? No jest, bo jest wiek równa 12, więc jest mniejszy. Ale czy wiek jest na przykład większy od 5? No, też jest większy, to jest 12. Więc widzicie, to jest właśnie taki sposób sprawdzenia. I możemy zrobić tak, że teraz nasz duszek, źle to robię, zaznaczam, i przeniosę sobie to do duszka był taki porównanie, edytuj, przywróć plik, zapisz teraz, ale ja chcę teraz, o to było właśnie to, duplikuj albo usuń, ale mogę zrobić tak. O. Jak to się robiło? To jest to, czy ja tutaj mogę przenieść? No, niestety nie. Chyba zapomniałem, jak przenosić pomiędzy duszkami nasze rzeczy, więc ja sobie tutaj to usunę. O nie, mam tutaj ten plik. On mnie tutaj spada, ja nie widziałem. No widzicie, czy jednak działa tak jak to chciałem zrobić, tak? Czyli mogę tutaj po prostu powrzucać sobie te wszystkie rzeczy i one mi tam powinny wpaść, jak sobie wyrzucić całe wyrażenie, więc będę usuwał te, co tutaj zostały, bo nie chcę, żeby mi się mieszało. Patrz, ja mi tylko usunął ten, jak to wyrażenie usunąć. Ops. A tu wszystkie mam te wyrażenia, które powrzucały, tak? Tu też jeszcze usunę sobie to. Mam sprawdzenie, czy wiek jest równy. Teraz bym chciał zrobić coś takiego, że my poprzez wygląd, powiedz mi, czy wiek jest mniejszy od 13, ale oczywiście wcześniej musiałbym ustawić ten wiek, tak? Powiększę sobie swojego duszka trochę, żeby było widać, co on robi, co on mówi. No i zaraz uruchomię program. O, nie mogę już trafić. No, już jest większy. Dobra. Kostkę możemy, pewnie wiecie jak, tak? Możemy tutaj ukryć. Już nie widzimy kostki, ale możemy teraz sprawdzić, tak? Wiek, true. Tak, on mówi, tak, wiek jest mniejszy od 13. No to sprawdźmy teraz, czy jak powiemy, że wiek jest większy od 5, to też nie powie. Czasami trudno trafić, tam też, pewnie też true. No to pamiętacie, mieliśmy jeszcze jedno wyrażenie, czy wiek jest równy 13. Odrzucamy tutaj wiek równy 13 i sprawdzamy. Ok. Sprawdźmy false. False to znaczy nieprawda. Oprócz porównywania liczb możemy też mieć takie zmienne, które się nazywają łańcuchami znaków, czyli na przykład imię. Ja się
nazywam Wojtek, tak? Ja mogę powiedzieć, dobrze, to ustaw imię na, nie na jakąś liczbę, tylko na Wojtek. I sprawdzę teraz, czy, nie chcę tutaj poleć, nie chcę, czy moje imię, czy już nie wiek, tylko imię, tutaj jest Wojtek, bardzo tak. Tak, jest Wojtek. A czy jest Kasia? Czy ja jestem Kasia? Nie, false. Nie. Ale mogę też jeszcze, zobaczcie, zrobić jedną rzecz w wyrażeniu. Nie jestem Kasia, to zapytam się tego komputera, czy to jest prawda, że nie jest tak, że moje imię jest Kasia. Tak? Czyli widzicie, zrobiłem teraz taki blok nie jest jakby zaprzeczeniem, powiedzeniem, że nie jest prawdą to, co jest tam w tym wyrażeniu. I tak, nie jest prawdą. Nie jest prawdą. Nie, moje imię to nie Kasia. To w takim razie spróbujmy połączyć dwa wyrażenia. Mamy dwa możliwości łączenia takich wyrażeń logicznych. Albo poprzez lub, albo poprzez i. To jest taka kombinacja pytań. Tak? I my możemy w takim razie zapytać się o dwie rzeczy. To sprawdźmy, czy obydwa wyrażenia, które z tych wyrażeń jest prawdziwe. A może tak. Najpierw lub. Tak? Czy ja mam na imię Kasia, albo czy ja jestem młodszy niż 13 lat, czyli czy mój wiek jest mniejszy niż 13 lat. No to sprawdźmy to przez to wyrażenie. No, musi nam tutaj trafić. Jest. Tak? Czyli powiedz mi, czy imię równa się Kasia lub wiek jest spełniony. Jak myślicie, co mi powie? True, jest spełnione. Dlaczego jest spełnione? Przecież ja się nie nazywam Kasia, ja się nazywam imię jest Wojtek. Tak, ale mam łącznik lub. A lub mówi coś takiego. Wystarczy, że jedno z nich będzie prawdziwe i już będzie to prawda. Ale gdyby były obydwa fałszywe, czyli mój wiek na przykład był mniejszy od 5, no nie, ja mam 12, więc sprawdzę, no false, obydwie są już fałszywe. To teraz sprawdźmy, jakby działa nam łącznik i działa trochę bardziej restrykcyjnie. Jak ja powiem to tak jakbym powiedział, to i to musi się zdarzyć, tak? Czyli zarówno imię musi być spełnione, jak i wiek, tak? Jeżeli teraz włączę, no właśnie powiem mi false, to nie jest prawda. To nie jest prawda. Nie jest tak, że masz na imię Kasia i twój wiek jest mniejszy od 5. No, w sumie żadne z nich nie jest prawdziwe, no, ale wprowadzam do tego 13 i co dalej? Dalej jest false, tak? Tylko wiek jest większy, ale to ma być, obydwie rzeczy mają być prawdziwe. Dobrze, to piszę Wojtek i sprawdzam. True, tak? Imię jest równe Wojtek i wiek jest mniejszy od 13, więc jest prawda. Możemy uznać, że te dwa wyrażenia są prawdziwe. To tyle na dzisiaj. Chciałbym, żebyście spróbowali zrobić program, tak jak powiedziałem, czyli takie są dwa zadania. Po pierwsze, robicie program, który ma zrobić taki szalony galop konia. To on biega i losuje miejsce, gdzie ma zostać umiejscowiony na układzie współrzędnym. Natomiast chciałbym też, żebyście spróbowali pobawić się tymi wyrażeniami logicznymi, czy tymi właśnie porównaniami i spróbujcie zrobić taki program, który zadaje pytania i pyta się mnie, powiedz mi, ile to jest 2 razy 3? No i odpowiadam, tyle. I wy sprawdzacie, że to jest dobrze. Tak, true, to jest dobrze. Tak? Musicie to, co musicie zrobić, to jest oczywiście użyć powiedz,
ale też jest takie określenie jak to było w zdarzeniach, czyli nie zdarzenia czujnych, tak? Jeżeli ktoś staw, zobaczę, jak nie pamiętam, wyrażenie. Chyba wygląd, tak? Pomysł, zmień. Zadaję Wam pytanie i sam nie umiem go znaleźć, tak? To na pewno nie jest ruch, to w takim razie to jest właśnie to, tak? Że możemy powiedzieć zapytaj 3 razy 6 i czekam. Tak, to jeszcze damy mu ten bieg mniejszy od 5,17, czyli jeżeli teraz tak powiem, true, ale potem 3 razy 6 i ja to wpisuję, no 18, nic mi nie pokazuje, a waszym zadaniem byłoby, żebym pokazał tak, true, to jest dobrze, albo false, nie udało ci się. Spróbujcie tak, żeby te wartości 3 i 6 losowały się, żeby to była taka zagadka z tabliczki mnożenia. To jest wasze zadanie. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.